Apakah puasa itu tidak ada keringanan bagi para pekerja? Neng è kètab ka'dinto jelassaghi. Ahlul amalil musyaq ka'dinto fi Ramadan kal hassadin, molong padi bulân Ramadan. Umpamana sabellunna, wajib aniyat. Ta' ollè, engko' lagghu' ta' apasa, tako' ta' kellar. Wajib aniyat. Tung. Sè nomer dua, mon pas kèng cè' masyaqqatta, cè' malarat sè alako ta' kellar bân laèn samacemma, maka ka'dinto ollè moka. Andaikan ta' moka, nèka ta' masalah. Bân ka'dinto tadâ' bhidhâna, nèka alako dhing dhibi', napa alako dhing orèng kèng èongkos, napa orèngnga soghi, napa kèng tadâ' bhâjârân kèng nolongè orèng laèn. Sè penting la alako masyakkat nèka èollèyaghi. Kama qalahu Syarqawi. Nèka sè biyasa. Tapè bâdâ sè adhâbuwâghi soro kalako neng malem, akadhi èdhâbuwâghi Imam Asy-Syarqawi. Ala kulli hal, coman ka'dinto. "Wa man lazimahul fitru fa shoma shahha shaumuhu li annal hurmata li amrin kharijin." Ala kulli hal, ka'dinto èjellassaghi bahwasanya mon la cè' masyakkatta nèka padâ èollèyaghi ngala' karusuhan, walaupun ka'dinto tantoèpon parlo èabâs polè tentang masalah kamma sè lebbi afdol, coman jhughân lo' nèngdhâng mapaddhâng, lo' nèngdhâng mapaddhâng dâ' ka orèng bân laèn samacemma. Manabi dhâddhi okorna nèka, cè' masyakkatta.